va. ¿Qué voy a hacer si ya se fue? ¿Qué voy a hacer? Claro que sí, ya tenemos en control de Sabranzuki, sí señor. Mi compadre Abraham, el famoso, conocido famosamente internacionalmente como el Chompi, ¿verdad? Me gusta menear, me gusta. Claro que sí, nos sentimos bien contentos de estar en este bonito foro. El grupo informativo Acateco, mil gracias. A don Jorge Campuzano, sí señor. Vamos a iniciar labores con la música que trabajamos nosotros, sí señor. Los éxitos que hemos hecho, ya lo hicimos éxito allá en la ciudad de Puebla, sí señor. En el Salón Diamond, ya lo hicimos éxito allá en San Juan Calmeca. Hoy toca trabajarlo en el foro de Grupo Informativo Acateco. Qué bonito tema, señor. Esa es la música cumbia. Escucha qué bonito. ¿Cómo dice? El maniático de los sonidos. Sí, señor. Iniciamos la voz en ese bonito lugar. Y para toda la gente linda que ya nos acompaña, para la gente linda que ya nos ve en vivo. ¿Cómo dice? Entre la niebla y la ciudad. Sí, señor. Se llama y se titula Los Sonidos del Ki. Que suene, que suene, que suene, que suene, que suene. El maniático de los sonidos. Hoy para Jessy Martínez que nos acompaña. Saludotes. Toda la gente que nos ve en vivo, sí señor. Mi compadre Arturo Escamilla. Toda la banda hoy. ¿Cómo dice? Mi compadre el Dante. Es Andy. Toda la bandocha, sí señor. El maniático de los sonidos. Báilele, don Jorge. Que baile, que baile, que baile, que baile. El maniático de los sonidos. Saludos desde la ciudad de Puebla para todos los Charlies. Agua Santa. Sí, señor, toda la gente de la ciudad de Puebla. Mi compadre Arturo Escamilla. Ese Charlie. Allí en San Ramón La Cuata. Mi compadre Jorge Rubio. Sí, señor. Que suene bonito. Sube la Branzuki. Súbele. Ya deja el pinche WhatsApp. Ya deja la gordibuena. Personas tal vez más. Ay, ¿qué hablan? Gente que hablaba. No manches. Sí, señor. Pero ¿cómo le dice? ¿Cómo le dice? ¿Cómo le dice? Perro maldito. Cuando se encabrona la gordibuena. Perro maldito. Sale. ¿A chingado dónde está? ¿Dónde está? ¿Cómo dice? Bonito, bonito, bonito. Sale. Sí, señor. Esa es la música cumbia. Cumbia, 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 cumbia. El maniático de los sonidos. Próximamente nos llevamos a los eventos a don Jorge, al Chompi, a chica. Entonces yo les quise hablar. Sí, señor. Entonces los quise ayudar. Oye, qué bonita letra. La música que se hace allá en Chinantla, Puebla. Mi compadre Chucho Ponce. El grupo Los Daddies de Chinantla.
Sí, señor. Venga para Denise Martínez. Mil gracias. Toda la banda que ya nos ve en vivo. Sí, señor. Silencio. El maniático de los sonidos. Sale. ¿Cómo dice? Bonito, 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 bonito. Hay que traernos el show, ¿vale? Sí, señor. ¿Cómo dice? ¿Cómo dice? Venga, bonito. Ese es el sonido Kiss. El maniático de los sonidos. El maniático de los sonidos.